Her öksürdüğünüzde 100 tane beyin hücreniz ölür. Aklınıza gelmeyecek tuhaf bilgiler. Kulaklarınız aslında bir arıyı bile duyacak güçtedir ama dışarıdaki uğultular buna engel olur. Simetrik takıntısı olan insanların matematiği her zaman zayıftır. Güneşe çıplak gözle uzun süre bakarsanız güneşin rengi önce kırmızıya sonra yeşile dönecektir. Dilinizin gerçek rengi aslında beyazdır, kan dolaşımı olduğu için kırmızı gözükür. Tebrikler, 25 saniyede 5 farklı bilgi öğrendim. Bir teşekkür için takip etmeyi unutma.